Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser bem-vindo a nha canal. Nha nome é Anilton Levy e pa bo ki inda ka inscrito, N ta convidau a inscreve na nha canal assim pa acompanha tudo novidade ki N ta traze li. E pa inscreve é muito fácil, basta bai la di baxu, clica riba inscrever-se e bu ta fica inscrito. Também ativa aquele sininho ki é pa bu fika sempri atualizadu, ok? Uh, hoje nu ta traze mais um tema triste, um tema ki há muito tempo tem estado ta preocupan. Mas gosto ku es novo molde na nha canal, N ta consegui li partilha minhas ideias, mas também trazer assuntos e quem sabe ser voz e dar contributo para que algo muda. Hoje N ta traze um assunto ki sa ta abala a população de Brava e cabo-verdiano no geral ki xinti es acontecimento. Um caso ki kontise dia 2 di marsu. Es jovem ki nu sa ta odja na foto morre ku se bebê na barriga. O momento mais esperado pa mudjer é ter um fidju. Infelizmente, Mónica ka teve es sorte e acaba pa morre na barco ku se fidju na barriga. Na rede social, algumas pessoas ta fla ma culpa é di doutor ki dimora ku manda es jovem pa Ilha do Fogo. Alguns ta fla ma culpa é di mar ki staba bravo e ki dificulta es evacuação. Mas nunca sta na momento di ben ponta dedo ou ben odja quem é que é culpado, pamodi ninguém ka ta poi alguém vida de volta. Gosi é hora di djobe solução pa ki mais caso do tipo ka acontece e pa mais pessoas ka ten es triste destino. Caso de evacuação há muito que é uma preocupação no geral para Cabo Verde, ser num arquipélago, então uh, tem-se vulnerabilidade. E se boi de Santiago, certamente buca queixa es dor ali nunca. Mas pergunta para uma pessoa de Maio, Brava ou de outras ilhas na Cabo Verde que é mais vulnerável pa boja, mora que estão sofrido com dificuldade na ter melhores condições de saúde. Não te aproveita esse vídeo para mandar um abraço de consolo para toda a família de Mónica e toda a família no geral que tem estado a perder família na casa do tipo. Também não te manda ali uma mensagem para responsáveis desse país para tentar tomar medida o mais rápido possível para que caso do tipo que acontece mais. Para modo é triste ou pessoas que morrem na tenta salvar a vida. E bom, um obrigado para você assistir e deixa boa opinião ali no comentário e partilha se você acha me um caso que deve sim ter mais voz e mais repercussão para que situação de tipo nunca mais que chega a acontecer. Meu nome é Nilton Levy, obrigado.